go. Come on. Give me paw. Give me paw. Up, Hiccup, up. Up, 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 Hiccup, up. Why are you looking at me like that? You wanna go outside? Why? What am I seeing, Hiccup? Think that's good, baby? You like them? Nada más que el sentimiento y la musicalidad. Vamos a escuchar a la banda. You are so good, look at that little paw. His nails are way too long. I have to cut them one day. Calm, Hiccup. I like when you're calm because you're so adorable and cute. Continuamos disfrutando de esta música de Vino Alegría que estamos escuchando, interpretado aquí por estos chicos de Miramar. Y bueno, quiero que pongan mucha atención porque acá a nivel de cancha la estamos pasando a todo dar y tengo buenas noticias. Todas las personas, sí, usted que en este momento me está escuchando en su casa, tengo buenas noticias porque para recibir el año 2016 queremos regalarles un año de suscripción a Univision. He's saying on board. Now, en este momento queremos que envíen la manden un correo electrónico